Rudi, was is denn? Kimmst jetzt du zum Frühstück? Ja, ich kimm ja scho. Hab scho agfange. Hab grad noch schnell die Post gholt. Oh je. Und wieder lauter Rechnungen, oder? Na, unsere Briefwahlunterlagen. Jesses, na, die Wahl. Ja, mit der hab ich mich ja überhaupt noch net befasst. Ich scho. Ich weiß überhaupt net, wen ich wählen soll. Und du? Ich weiß scho. Ja, jetzt lass dir doch net alles aus der Nasn ziehen. Wen wählst denn? Sag ich net. Ach, das sagst du net. Geht's noch? Ja, hast du noch nie was vom Wahlgeheimnis gehört? Aha, ja, so schaut's aus. Du hast also Geheimnisse vor mir. Ich hab keine Geheimnisse vor dir. Scheint's doch, sonst daatst mir ja sagen, was du wählst. So ein Schmarrn, es steht ja so im Grundgesetz drin, dass a Wahl geheim sein muss. Mir san doch verheiratet. Das ändert an meinem Wahlgeheimnis nix. So, und außerdem gibt's genug Gründe, dass so a Wahl geheim sein soll. Und die wären? Ja, zum Beispiel, dass die, wo an der Macht san, die andern net unter Druck setzen kennen. Mei. Du Gscheitnasn, du. Du hast jetzt a Wahl mehrer, weil du entscheidest in der Zukunft, ob a Frühstück am Tisch steht oder net. Genau das hab ich damit gemeint. Diktatur. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.